Ус холлығ оол-хыстарның республика синіндегі олимпиадазына город-аймахтардаң 26 кізі килді. Марығның пастағы чардығында полған на ӱгренҷінің теория сурығларын хайди пілчеткені сынахталча. Оолахтар ағастың, тимірнің паза анаң даа пасха материалларның оңдайларын кӧзіт пирерге киректер. Соонаң оларның узан полчатханнары паалалар. Кӧрілген тустың аразына пірее хайдағ-да чахығны толдырыбызарға кирек полар. Хызыҷахтарны андағох сынахтағлар сағыпча. Пастағы чардыхта олар аймах-пасха сурығларға нандырчалар. Анаң нимені олар тіп полчатханнарын кӧзідерлер. Марығның иң нандырығлығ кизегі — ол проект арачылиры. Алтай аймаандағы Аршаннар аалынаң килген Ангелина Султрекова сигедектеңер чоохтир. Ол аның тархынын істескен, музейдегі экспонаттарнаң танысхан. Мының алнында сигедекті тон ӱстӱне кисчең полтырлар. Амды тізең аны кӧгенекнең хада кисчелер. Школа библиотеказында тоғынчатхан Любовь Асочакова хызыҷахтың олимпиадаа уғаа кӱстеніп тимненгенін таныхтапча. Істезігліг тоғыс кӧп піліс пирген. Хайди ол тігілче, хайдағ материал кирек, хайдағ ӧңніг, чібек табағы прай магазинда кирек, аны алып, Ангелина прай чоохтапча. Прай ол позы, ус холлығ хызыҷах, прай позы тіккен ол аны. Амды чон кибірлеріне тӧстене тігілген кип-азахты чииттер хынып кисчелер, посха килістіре пызып, хоостар салчалар. А тасхар тізең, оолахтарның проекттері постарының тестерін сағыпчалар. Ус холлығлар пос чӧрҷең машиналар итіп алғаннар. Олимпиада ікі кӱн иртер. Чиңісчілер 16 февральда пілдістіг полар.